Şöyle bir düşünelim. Hiçbirimiz hayatın nerede başlayacağımızı seçmedik, değil mi? Peki ya sizin, benim, bizim başlangıç noktamız, özellikle de manevi yolculuğumuzun ilk adımı Müslüman bir ailede atılmışsa? İşte bugün bu çok temel ama bir o kadar da derin konuyu masaya yatırıyoruz. İlk akla gelen ne? Elbette bunun büyük bir lütuf olduğu. Ama her madalyonun bir de öbür yüzü vardır derler. Ya bu durum aslında sandığımızdan çok daha çetrefilli bir imtihansa? Gelin bu sorunun izini birlikte sürelim. Bu çok açık bir gerçek. Hiçbirimiz hayata başlarken aynı şartlara sahip değildik. Nerede, ne zaman, hangi ailede gözümüzü açacağımızı biz belirlemedik. Bu, hepimizin ortak kaderi. Oyunun en başındaki kural bu. Ve işte bu farklı başlangıçların manevi hayatımıza nasıl etki ettiğini anlamak için ilk durağımıza geliyoruz. Herkes eşit başlamaz. Şu benzetme üzerinde bir an duralım çünkü gerçekten çok güçlü bir ifade. Düşünsenize, duyduğumuz ilk sesler, bir annenin ninnisi ya da belki de bir ezan sesi. Bunlar öyle sıradan sesler değil. Hayat dediğimiz o boş tuvale atılan ilk fırça darbeleri gibi. İşte o an karakterimiz, inancımız, yani kısacası biz şekillenmeye başlıyoruz. Şimdi ikinci bölüme geçelim. Lütuf, yani bereketli toprak. Bu açıdan baktığımızda Müslüman bir ailede doğmak sanki manevi bir piyangoyu kazanmak gibi bir şey. Bu fikrin merkezinde ise İslam'daki fıtrat kavramı var. Peki nedir bu fıtrat? Şöyle düşünelim, her insanın içinde fabrika ayarlarında bir yaratıcıyı tanımaya ve ona inanmaya yönelik saf doğal bir eğilim var. Yani adeta doğruyu bulmaya ayarlı bir iç pusula gibi. Ve bu söz konuyu tam 12'den vuruyor. Peygamber Efendimizin de dediği gibi her çocuk bu saf temiz fıtratla dünyaya geliyor. Ama sonra ne oluyor? Ailesi, çevresi o içimizdeki pusulanın yönünü belirli bir tarafa çeviriyor, onu şekillendiriyor. Peki bu şekillendirme dediğimiz şey nasıl oluyor? Sadece böyle kitaplardan okuyarak mı? Tabii ki hayır. Asıl mesele işte burada gördüğümüz gibi yaşanan o gündelik anlarda. Bebeğin kulağına okunan ilk ezan, babanın secdedeki o sakin hali, annenin dua için açılan elleri, sofradaki o şükür dolu hava. İnanç, böyle anlarla soyut bir fikir olmaktan çıkıp hayatın ta kendisi oluyor. İşte tam da bu yüzden Müslüman bir ailede doğmak, o iman tohumunun kurak bir çöle değil de besmeleyle sulanmış, ezan sesleriyle filizlenmeye hazır, bereketli bir toprağa düşmesine benzetiliyor. İmana giden yol, sizin için daha en başından kolay ve doğal bir hale geliyor. Tamam, bunun bir avantajı olduğu açık. Ama bir dakika, burada durup düşünmemiz gereken çok önemli bir şey var. Bu durum, ilahi adalet terazisinde nereye oturuyor? İşte şimdi meselenin en çetrefilli kısmına geliyoruz. İmtihan ve adalet sorusuna. Şimdi bu analizin belki de en kilit, en zor sorusuna geldik. Bir insan imanı ailesinden bir miras gibi hiç zorlanmadan alıyorsa ama bir başkası hakikati bulmak için sisli vadilerde, kurak çöllerde tek başına yolunu bulmaya çalışıyorsa, ilahi adalet bunun neresinde? Bu nasıl adil olabilir? Bu tablo iki farklı yolculuğu çok net bir şekilde özetliyor aslında. Bir tarafta bereketli toprak var, yol belli, patika hazır. Diğer tarafta ise sisli bir vadi ve etrafta tanıdık bir rehber yok. Ama bakın burası çok önemli. Her iki yolun da kendine özgü bir imtihanı var. Birinin imtihanı daha büyük sorumluluk, diğerininki ise samimi bir arayış. Evet, bu konuda net bir duruş var ve deniyor ki Müslüman olarak doğmak bir lütuftur. Ama ve burası çok önemli, aynı zamanda omuzlarımıza yüklenmiş çok ağır bir güvendir. Yani bir emanettir. İşte bu emanet kelimesi var ya, bütün bakış açımızı değiştiriyor. Çünkü emanet dediğiniz şey size keyfinizce harcayın diye verilmez. Korumanız gereken, hakkını vermeniz gereken bir sorumluluktur. İyi de bu lütuf ve emanet arasındaki dengeyi nasıl kuracağız? Gerçek adalet nerede saklı? İşte dördüncü bölümümüz tam da bu konuya odaklanıyor. Yolculuğun değeri. İşte düğüm burada çözülüyor. Belki de ilahi adalet herkesin aynı çizgiden başlamasıyla ilgili değildir. Belki de asıl önemli olan çıktığımız o yolda nasıl yürüdüğümüz, kalbimizin ne kadar samimi olduğudur. Yani nerede başladığımızdan çok nereye varmak için gayret ettiğimizdir. Peki o ilahi teraziye ne konur? Malımız, mülkümüz ya da diplomalarımız mı?
Hayır, bakın teraziye konan şeyler çok daha derin. Kalbimizin samimiyeti, arayıştaki çabamız, nimete karşı şükrümüz, zorluğa karşı sabrımız. Yani özetle şartlar ne olursa olsun içimizdeki o ahlaki pusulaya, fıtratımıza ne kadar sadık kaldığımıza bakılır. Ve bu fikri temelden destekleyen ilke, Kur'an-ı Kerim'de geçen bu ayettir. Allah, kimseye taşıyabileceğinden fazlasını yüklemez. Bu ne demek? Her imtihan kişiye özel tasarlanmıştır. Herkesin testi kendi kapasitesine, kendi imkanlarına ve kendi şartlarına göredir. Peki, bütün bu parçaları birleştirdiğimizde nasıl bir resim çıkıyor ortaya? Gelin, son bölümde şu başlangıç noktasının ötesine bir bakalım. Gördüğünüz gibi bu durum tam olarak madalyonun iki yüzü gibi. Bir tarafta kolay başlangıç, yani lütuf var ama bu kişiyi tembelliğe, rehavete iterse, içi boş bir kimliğe dönüşürse, o lütuf bir anda ağır bir yüke dönüşebilir. Diğer tarafta ise zorlu başlangıç var. Ama bu zorluk kişiyi samimi bir mücadeleye, sorgulamaya iter ve bunun sonucunda çok daha derin, sarsılmaz bir iman inşa etmesini sağlayabilir. Peki, bu analizden aklımızda kalması gerekenler neler? 1. Nerede başladığınızdan çok hangi yöne doğru yürüdüğünüz önemli. 2. Herkes kendi hakikat arayışından bizzat sorumlu. 3. Elinizdeki lütuf aynı zamanda onu koruma ve hakkını verme sorumluluğu demek ve son olarak ilahi adalet her birimizin o eşsiz hikayesini bütün zorlukları ve çabalarıyla birlikte değerlendirir. Ve işte bu son soruyla bütün bu derin konuyu aslında her birimiz için son derece kişisel bir noktaya getirmiş oluyoruz. Başlangıç noktanız ne olursa olsun asıl kendimize sormamız gereken soru şu: peki benim yolculuğum beni nereye götürüyor?